Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukadana Karang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Soma Wagé Wuku Kulantir, tanggal 27 April, warsa 2026. Inggih, sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, sajeroning nyanggra puja wali kaping pat, Pura Agung Satya Buana Jonggol, Jawa Barat, nemonin purnama sasih Jiestia, prawartaka ngamargiang Santi Puja sané karauhin pinandita sajebag Jakarta, Bogor, Depok, miwah Bekasi. Sajeroning nyanggra puja wali kaping pat, Pura Agung Satya Buana, Jonggol, Jawa Barat, nemonin rahina purnama sasih Jiesta, prawartaka puja wali ngamargiang Santi Puja sané karauhin pinandita sajebag Jakarta, Bogor, Depok, miwah Bekasi. Manggala prawartaka puja wali, I Wayan Darma maosang, anutin ajahan agama Hindu, majanten ngicénin tuntunan majeng samian umat sajeroning nelebang pamargin tetiga ajahan tatwa, susila, miwah upacara yadnya sajeroning nglintangin kauripan maagama. Punika mawinan I Wayan Darma ngaptiang, mangdané puja wali kaping pat Pura Agung Satya Buana Jonggol, sida mamargi antar saha samian umat Hindu Nusantara, prasida nincapang srada bakti, madasar gegiras guyub saha harmoni sosial. Atau doa-doa suci yang dilantunkan dari Ida Pandita, Pinandita yang cukup banyak memenuhi puja wali, niki terkait dengan puja wali. Puja wali nanti tanggal 1 Mei, Purnama Jesta, yaitu pada hari Jumat, berjalan dengan lancar. Ini sesuai dengan tema kita, melalui puja wali, kita tingkatkan srada bakti dengan semangat guyub dan harmoni sosial. Endingnya nanti setelah puja wali, kemudian umat kita sekitaran Jonggol, khususnya Jabodetabek, apa yang kita dapatkan? Kebahagiaan, kerahayuan, kerahajengan. Nika yang patut kita cermati dan umat pangempon pura bisa merasakan senyuman, keharmonisan di antara sesama kita. Nggih. Bahagia nggih, selalu bahagia nggih. Intinya kebahagiaan di tingkat keluarga, selanjutnya pangempon pura, masyarakat, nusa dan bangsa. Parikrama inucap taler kaidin antuk nyanggra puja wali tanggal 1 Mei, sakadi ngaryanin sarana pabantenan, uparengga, tirta, dupa kembang, miwah kesenian sané lianan. Setelah ada pembentukan panitia, kita matur piuning, nunas baos ring Ida Pandita. Selanjutnya setelah kami dapat petunjuk, arahan, kami langsung mengeksekusi apa-apa yang perlu kita siapkan. Dari serati banten, kesiapan uparengga, lanjut dari seksi perlengkapan, koordinasi, minta petunjuk juga sama pangempon pura, ketua suka duka kami yang berada di lingkungan Kabupaten Bogor atau Cibinong ini, langsung kita eksekusi, koordinasi dilaksanakan sebisa mungkin, seminim mungkin. Kekurangan-kekurangan tahun kemarin bisa kita benahi tahun ini dan selanjutnya makin mendekati kesempurnaan. Saking Jawa Barat, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Pamiarsa, panyatusan umat Hindu Jakarta Timur rauh antuk nureksain kesehatan gratis sané maprakanti sareng prawartaka puja wali miwah Bimas Hindu DKI Jakarta saha Yayasan Abdi Dharma Jagadhita Jakarta. Sajeroning nyanggra puja wali kaping 28, Pura Agung Taman Sari Halim Perdana Kusuma Jakarta, prawartaka puja wali maprakanti sareng Bimas Hindu DKI Jakarta miwah Yayasan Abdi Dharma Jagadhita ngamargiang cek pengobatan gratis majeng umat Hindu wilayah Jakarta Timur. Cek kesehatan gratis sakadi nureksain tekanan darah, asam urat, gula darah, tekanan jantung, kelola hidup sehat miwah sané lianan. Manggala prawartaka Pura Agung Taman Sari Halim, Gedé Eka Santika, maosang Yayasan Abdi Dharma Jagadhita pinaka silih tunggil Yayasan Kesehatan Hindu ring Indonesia, sané akéhan anggotanyané maswagina dados dokter, sané ngicénin ayahan majeng umat Hindu miwah lintas agama. Kaptiang, malarapan panuréksan inucap, sida ngwangun rasa éling kramané, indik mabuatnyané gaya hidup séhat, sakadi macikang pola makan, saha maolahraga 30 menit arahina. Ini perdana ya. Perdana, ya. Perdana, rangkaian Pujawali ini kita selingi dengan cek kesehatan. Iya. Dan kita, apa fungsinya ini, memang kita mengecek warga umat sedharma khususnya nih untuk kesehatan bagaimana, karena kan sekarang ini kan tren menjaga pola hidup sehat nih sekarang trennya. Karena kebetulan yang ngayah pun dominan yang usia 40 tahun ke atas, termasuk saya. Iya. Jadi memang diselingi dengan cek kesehatan, sembari mereka ngayah, kemudian cek kesehatan. Sehingga ini mengalir ya. Jadi benar-benar mengalir, ada yang ngayah, ada cek kesehatan gitu. Nah, ini memang tujuannya untuk dalam rangka mensukseskan Pujawali ke-28, dan harapannya ke depan, tahun depan akan lanjut lagi. Mudah-mudahan dengan konsep yang lebih baik lagi lah. Ini kan baru permulaan. Nggih. Cek kesehatan yang melingkup cek kolesterol, cek gula, gula darah, kemudian tensi, dan sebagainya itulah. Nggih. Yang pertama, ini berkesinambungan. Nanti siapa pun ketua panitianya berkesinambungan tahun depan. Kedua, ini men-trigger seluruh umat agar rajin ngayah. Rajin ngayah dalam arti ini sebagai bentuk apresiasi lah kepada warga, dan ini terus harus kita sosialisasikan dan gaungkan ini program pola hidup sehat dan juga cek kesehatan gratis ini untuk bisa bermanfaat bagi umat sedharma. Betul sekali, jadi ini adalah kolaborasi antara panitia Pujawali dengan Pemimas Hindu. Oh, Pemimas Hindu. Yang menggaet salah satu yayasan ya, yayasannya untuk bisa ikut di dalamnya melaksanakan kolaborasi lah. Tios nureksain kesehatan, parikrama inucap taler kaidin antuk ngaturang ngayah, sakadi masang wastra, majejaitan sarana pabantenan upakara, masang tedun suci, ngaryanin tirta, miwah sane lianan. Ya, ini kemarin kebetulan tuh mengupas penyemek ya. Oke. Kemudian masang wastra, kemudian masang tenda. Nah, hari ini emang udah rangkaian ngayah nih, karena dari tanggal 17 kita ngayah sampai sekarang, ya sudah hampir 90% lah. Ampun. Terkait dengan penyiapannya sudah mulai bagus ya. Tinggal nanti besok lusa penyiapan yang cek recek lah, yang kecil-kecil, karena besok kan urut tirta tuh ke pura-pura. Kemudian harapan besok sudah mulai, apa namanya, menginap lah di pura. Nggih. Ya, ini pun tentunya. Dan juga ada kegiatan Santi Puja ya, Pak, besok, Pak, ya? Betul sekali ya, besok ada Santi Puja ya, akan mengundang para pemangku ya, naik ke 100 itu. Sejabodetabek ya? Ya, Jabodetabek jam 6 kalau salah itu acaranya besok. Nah, program, jadi ada yang itu ada Santi Puja. Harapannya kan ini kan tentunya lah untuk mengupayakan lah, biar mendoakan mudah-mudahan acara Puja ini berjalan dengan lancar ya, tidak ada kendala yang berarti ya, dan kita Saking Jakarta, Juli Suarte miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik ngelola luu ring baga pariwisata, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK 60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ 100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 081 2391 2361. Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, grehasta, greha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, seisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, ngelola luu ring parikrama pariwisata ring Bali katureksain madué selah ageng antuk klimbakang sayan modern tur nglantur. Ngwigunayang sistem sané anut adung, luu punika sida kauwah dados sumber energi miwah ekonomi anyar. Angga pariwisata Bagus Sudibya nureksain yéning pangelolaan luu ring sektor pariwisata sayuaktannyané sampun mamargi anutin pangaptinnyané, dané ngulengang yéning ring negara-negara maju, pangelolaan luu pinaka amongan pamréntah, raris kramané sareng-sareng antuk nelebang regulasi sané sampun katetapang. Negara sakadi Jerman miwah Jepang sampun nelebang sistem pamilahan luu, pamekas ring Jerman, luu mapilah dados tetiga soroh, raris ring Jepang dados pitung soroh, rumasuk organik, non-organik, plastik, kaca, kaléng, kantos material konstruksi. Ring pangelolaannyané, akéhan luu punika klimbakang nganggén teknologi waste to energy antuk ngasilang listrik. Raris kadi kaca, logam, saha plastik madaur ulang dados produk anyar. Sistem puniki katureksain muatang sokongan kawéntenan teknologi, prabea sané becik, saha disiplin krama sané ageng. Asapunika taler, nglimbakang pangerohan katureksain dados kunci ngwangun rasa éling kramané, ngelola luu sané becik, katureksain sida mungkah selah ekonomi sané anyar, tios ngasilang energi listrik sané sida kadol majeng PLN. Sektor puniki kakantenang sida mungkah selah pakaryan saha nyokong sajeroning panglimbakang industri daur ulang. Begini, pengelolaan sampah bagi negara-negara yang maju, setahu saya ya, itu selalu merupakan domain atau tanggung jawab pemerintah. Masyarakat itu biasanya mengikuti aturan yang dikeluarkan oleh pemerintah. Umpamanya yang saya tahu ya, satu dari segi jenis sampah itu biasanya dibagi. Kalau di Jerman saya lihat itu dibaginya menjadi tiga. Ada organik, non-organik, plastik atau kaca. Ya, termasuk juga kaleng. Kalau di Jepang, kalau saya tidak salah ini, itu dibagi tujuh malah. Itu organik, non-organik, plastik, kaca, kaleng, kan begitu ya. Sudah itu mungkin juga ada yang mengandung seperti batu atau apa saja ya, konkrit ya. Pokoknya tujuh saja. Nah, selanjutnya dia itu dikelola oleh pemerintah. Dia itu dikelola oleh pemerintah. Apakah sampah itu datangnya dari rumah tangga, apakah datangnya dari restoran, apakah itu datangnya dari hotel, atau kantor-kantor pemerintahan, atau bisnis, atau factory, seperti itu. Nglintangin sistem tur maning prakanti sané becik, pantaraning pamréntah, angga usaha, miwah kramané, pangelolaan luu ring Bali kaaptiang sida dados selah pamargi, nénten wantah anggén ngemit palemahan, nanging taler ngukuhang daya saing pariwisata ring galah pungkuran. Yana, Bali TV. Indik Pantai Padang Galak genah papurit pamancing, pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Coba takonang ke sekolahné to, Dék. Sekolahné kén? Sekolahné mémé orahin to. Oh, ke SMK PGRI 5 Denpasar to. Oh, seken apa saja ané ajahin to, Dék? Seken kan bemanu kasihné yang kamu. Bin kamu to. Bin takonang pang seken. Seken ané ajahin to, Dék. Seken. Kamu yang jadi bin. Oh, kamu takonang sekenang. Ada yang tinggalin to. Oh. Yang dipakai kan? Pang seken mémé nawang saja ané ajahin muridné ané sajaan to. Nah, yang kamu jadodok to nah. Nah, kamu apa lu? Mémé cina ada-ada ya. Benar ke beman main? Silakan, Pak. Swastiastu, Ibu. Swastiastu, inggih. Selamat pagi. Inggih, pagi. Yang mau cek sekolah itu, Bu. Oké, mudah. Inggih, inggih. Beli, beli. Nggih, makasih, Bu. Beli dulu, Bapak. Inggih, inggih. Bu, tiang nak orahin mémén tiangé, orahin melihat sekolah secara langsung, kénten, biar nak beli kucing dalam karung, kénten. Oh, kénten. Nggih. Inggih, suksema. Dan tiang buka masker, nggih. Nggih. Oh, inggih, becik. Jagi melihat langsung keadaan sekolah titiang riki ring PGRI 5 Denpasar. Betul sekali, Bu. Inggih, kebetulan mangkin, napi wastané ke muridé UKK mangkin uji kompetensi keahlian mereka di masing-masing jurusan. Oh, nggih, bapaké bisa ngeliat ke sana langsung, dadosné nanti guru tiang nganterin. Mangdané jelas, pang ten sakadi beli kucing dalam karung, ngénten nggih, Pak, istilahnya. Inggih, silakan, Pak. Dados suksema nggih. Dados, dados singakin langsung, pang tawang napi wénten keadaanné ring lab masing-masing. Inggih, inggih, rahajeng, rahajeng nggih. Om Swastiastu, welcome to Golden Suite Restaurant. My name is Febri, I'm your server today. Follow me, please. Punapi, Pak, makanannya? Jangan, Bu. Semua. Bu, Bu, Bu. Nggih. Dados bungkus nih, Bu. Oké, dados, dados. Punapi, dados. Bu. Ya. Restoran ini, program perhotelan gimana, Bu? Oh, program perhotelan, kami ada program perhotelan. Nah, Bu, ini kebetulan mangkin sedang praktek ini ke anak-anak. Nggih, kan, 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 nggih. Nggih, silakan. Nggih, silakan. Nggih. Baik, baik. Ini, Pak, hotel kami, Golden Suite Kenyeri Hotel. Ada cara hotel sama nih? Oh, nggih, memang kita menyediakan fasilitas yang sama dengan hotel bintang 5. Oh. Nggih, silakan. Nggih, makasih. Wih, Bu. Selamat datang di Golden Suite Kenyeri Hotel. Ada yang bisa dibantu, Pak? Kami ingin melihat ruang praktek hotel di SMK PGRI 5 Denpasar, Bu, ya? Nggih. Baik, Pak, ya, nanti diantar oleh teman kami, silakan ditunggu. Nggih. Selamat siang, Bapak. Nggih. Boleh saya antar ke kamar? Nggih. Niki, Pak. Napi niki? Masa kéné sing nawang sih? Apa, Dok? Niki pun kunci kamarnya. Kunci kamar niki? Nggih. Kéngkén carané niki? Oh. Aduh. Nggih. Wow. Kon. Aduh. Woi. Lu kaki nih kamarnya, sama Ibu. Itu nih kan jangan asli itu. Enak, enak, sini dulu. Tongos nyakan ini, Bu, tongos nyakan ini. Oh, Bapak mau lihat tempat praktek kitchennya? Kitchen, ya, itu, kitchen? Nggih. Nggih, silakan lanjut antar mangkin. Nggih, Bu, antar, nggih. Nggih, niki tempat praktek kitchen di sekolah kami, Pak. Bu, jadi ketahuan ya, Bu. Kitchen. Kitchen. Sukses, Bu. Nggih. Ibu ngerti, Bu. Yang orang memang orang ngecek kan mriki. Oh. Nggih. Nggih, nggih. Salam buat Pak Kepala Sekolah, Ibu Kepala Sekolah. Nggih, nggih, nggih. Semua. Mék. Aduh. Mimi, Mémék. Adi kétang alisé. Oh, mara kuli salon, Mémé, dah. Jum gati méméné. Tingalin ancen, Mémé. Ya, pang kéngkén? Pang jegég. Ih, monyer gati mémén cangé. Lakar mati bén mani ba jum gati méméné. Mémé, Mémé, Mémé. Aduh, Mémé kéné sing nawang lah. Eh, Mé. Yang suba mara teka, mara gati teka né uling SMK PGRI 5 Denpasar. Oh, ba teka, Cé? Suba teka sajan, luung sekolahné, Mé. Luung, Mé? Bersih, luung, lengkap, bersih sekolahné. Wih, kéné apa kepala sekolahné? Bapak silakan cek dulu, Pak, keliling, biar Bapak ndak beli kucing dalam karung, dah, bet né. Oh, ngadep méong, yo? Adi ngadep méong kéngkén, Mé? Oh, ngadep karung. Mémé, artiné, duh, Mémé, kéweh ngomong Mé. Artiné, silakan cek dulu, Pak, biar Bapak tidak merasa dibohongi. Seken luung, Mé. Oh. Luung né, luung gati. Oh, makanya Mémé ke salon lalu. Ngéngkén ke salon? Mémé ke sekolahan itu lah, karang. Ah, jum gati. Dia mesti ke salon. Ba luung pokoknya. Mémé kéné, no. Segera daftarkan putra-putri Anda di SMK PGRI 5 Denpasar dengan alamat Jalan Kenyeri nomor 31 Denpasar. Telepon 03614722898. Mari bergabung dan sukses bersama kami menuju masa depan gemilang. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamiarsa, Pantai Padang Galak ring Désa Kesiman, Dénpasar, dados silih tunggil genah papurit majeng para krama sané seneng mancing. Nyabran rahina, wewidangan pasisi inucap ramé karauhin olih pemancing, inggihan saking Dénpasar, wiadin dura Kota Dénpasar. Daweg galah semeng, ring sunaran suryané kantun tektek, para pemancing sampun kapanggih ngosekin pasisiné antuk makta samian piranti sajeroning ngantosang umpané kakedeng ulam. Parikrama inucap nénten wantah hobi, nanging taler jalaran rekreasi antuk nglimurang manah. Para pemancing sané kapanggih ring genah irika maosang, milih Pantai Padang Galak mawinan kawéntenannyané becik tur nyaman. Lianan punika, margi nuju pasisi dangan kapanggih, sané dados pamidabdab Padang Galak ngedautin manah pemancing. Nama mriki spot paling bagus. Kenapa nih? Paling bersih. Biasanya hasil tangkapannya apa itu? Ya, rata-rata yang boleh kan ujung. Terus? Ujung, kiper dan boleh. Ya, muni. Kawéntenan para pemancing puniki taler ngraméang parikrama ring pasisi sané sadurungnyané ketah kasengguh pinaka destinasi wisata miwah genah malila cita. Sajeroning nincapnyané panaut kramané, Pantai Padang Galak rauh mangkin nénten wantah dados genah rekreasi, nanging taler genah mancing sané sayan nglimbak ring Kota Dénpasar. Yana, Bali TV. Indik kawigunan klapa mulung, orti punika jagi katur, malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon dijeng selaku anggen pangayah, niki pengempon jumlah. wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Pamiarsa, kelapa mulung utawi wulung ri tepengan mangkin akéh karereh kramané. Yadiastun arganyané maol saihang sareng kelapa biasa, nanging pembeli kantun akéh sané matumbasan, mawinan akéh kawigunannyané. Agengnyané pangarsan krama majeng kelapa mulung nénten lempas saking kawigunan sané kapracaya becik majeng kaséhatan. Wentuknyané masai sareng kelapa sané biasa, sakéwanten ring tengahnyané mawarni merah muda, mabinayan sakadi kelapa sané biasa sané mawarna putih. Soroh kelapa inucap kauningin madaging toya sané seger, tur akéh madaging nutrisi. Lianan punika, kuutnyané taler akéh karereh krama. Kelapa mulung madaging elektrolit alami, vitamin, mineral, tur senyawa bioaktif sané becik anggén angga sarira, saha kapracaya sida nincapang stamina miwah becik majeng angga sarira. Rauh mangkin, arga kelapa mulung ring pasaran sawatara 15 kantos 25.000 rupiah abulih, anutin ukuran tur kualitasnyané. Akéhnyané pangarsan saking kramané, kelapa mulung katarkayang pacang munggah dados komoditi sané ngedautin, utamannyané ring tengahin rasa éling krama indik gaya hidup séhat sané sayan ageng. Agus Diatmika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.